Vnvm vchvng rìé, shvngbe svng pà mvrà vlishì we døngjá èrìò dvgvp wa we kàgo svng yv̀nglv́m waì. Mati 11 tut 28 ciq 30 ciq taq vlishì we døngjá èrìnøng nø mèjòrnøng rì namaqé ngà yv́ng èdì ránøng, ngàí namaq svng narshì dvzv́ra nìni ngà paqdv̀ng èrìnøng nø ngà taqkèní ècv̄nshì ránøng, pàwálv́m wani ngà nø nøtkǿn nøtcipshø̀nge. Wekvt namaq dòngnøt mvcø̀n dvpvt narshì rà lá èlún lóngnønge. Kadø íe wani ngà paqdv̀ng nø rínàm nø ngà døngjá gø vnànge wae. Vnvm vchvng rìé, nøngmaq shvngbe nø vlishì we døngjá ríì we vsvng wa íshàe. Shagóng shvlē taq gø, pvlàcè shvlē taq gø vlishì we døngjá v̄le. Yadø í daq dvgvp nøngmaqí wa rí mvdá ngì rvt kàngpè kaq dvdvm vná mvdá tiq Kristu yv́ng dí ràe. Vnvm vchvng rìé, døngjá vlishì we Yesuí sháòe. Yesu yv́ng svng dí ràe. Kristu nø Emanuel íe, í we vsvng rìí nø Yesu svng vnáìe. Pilipi 4 tut 5 ciq, Mati 28 tut 20 ciq taq nøngmaq shvnvng yv́ng rvgaq vleni høq nøngmaq nvng tiqdø v̄le wae. Iwe nøngmaqí nø Yesu svng vnáìe. Ang yv́ng svng mvdì. Hebru 4 tut 15 ciq taq nøngmaq svng dvsházā we gvray íe, mvrézā we gvray íe wae. Wervt nøngmaq nø vlishì we døngjá rǿì kvt nø Kristu yv́ng svng dí ràe. Vní, kv́mnø vní Yesu yv́ng dí ràe. Vnvm vchvng rìé, Yesu yv́ng svng nøngmaq dì dvgvp kv́mnø vní dìlv́m vchaq. Yesuí Yuda vsvng rì nvng Farisi rì kaq yà ngò dvgvp kv́mnøt màdá vsvng dø dvjaqòe. Yesuí shvgùn yà ngà we kv́mnøt shvre vní gǿ v̄le. Mati 8 tut 8 ciq 10 ciq taq í we cìlyá øpshú dù pèí vtà ngò nø, vkàngpèá ngà chø̀m svng nà gònglv́m nø ngà màpǿng, nàí kà tiqkàcè shǿndv̀ng èwàò weí ngà dvzv́rshú pè nø bànv̄me. Yesu svng kadv́ngte kv́m we cìlyá øpshú dù pè kv́mnøt svng yv́ng lúnshìe. Roma cìldú pè nø Yesuí zá yv̀ng dvban ngu nò we kv́me. Yesu gvzà vtiq we kv́mnøt shvre í we tiq pè í we yazàng taq Roma cìldú pè svng yv́ng lúnshìe. Vrá nø kv́mnø vní Yesu yv́ng svng Kanan mè gø dìe. Yesuí wa angcè mè svng dvban ngu nòe wa kv́m rvt dì ráì. Nøt vtvnglv́m dø Yesuí ang svng vtà ngò nìgø mèpvnglap svng màtv́ng. Yesu yv́ng wa røtnímshì rvt kv́mnøt te we Yesuí yv̀ng bǿà. Wekvt angcè mè svng Yesuí dvbana yà ngà. Roma cìldù pè nà Kanan mè nø kv́mnø vní Yesu yv́ng svng dì rvt zá yv̀ng ban we vjú lún yà ngà. Wervt nøngmaq gø kv́mnø vní Yesu yv́ng dí ràe. Vshø̀m tasv̀ng tàle dàbvngké ràe. Galati 6 tut 2 ciq tasv̀ng tàle døngjá rí dèbvngkénøng wekvt Kristu ang dvrá svng dègøm lóngnønge. Vnvm vchvng rìé, rvcv́ngcèrì nø tiq gǿ nø tiq gǿ svng zǿmdv̀nge. Tiq gǿ tiq tong cheshì màshvla. Rvcv́ngcèrì nø tasv̀ng tàle vlishì we døngjá rí dàbvngkelv́m Yesu vdòng taq gvray ang nøt íe. Yesu nvng tiqdø rílv́m íe. Shóngnøt taq tasv̀ng dàbvngkelv́m íe. Tasv̀ng tàle døngjá rí dàbvngkelv́m gvray ang nøt íe. Shvngø̀mré vdòng taq vdè nø vdè rvp wa, vdè nø vdè wa vl màshvla. Tasv̀ng tàle døngjá rí nàdàbvngke weí shvngø̀mré vdòng taq vl dvzv́re. Gvrayò ang vtóng íe. Shvngbeí gvray mòngzø̀l lòng leq lúnnøng.